Oras damang dainang di dia pehita maringanan dami ni di Batama na totong madungani parngulota di bagasan akka ulat ta sigano pari. Amanginang neng marsiajar hita sa toket san hata ni di bata alay jumulo mahita marsada ni roha martangyak kita. Di bata Jehuba di bata haton nami di bagasan pos ni roha rohay marsoba to adupang. Mangido pangrupio na siyako asaho na totong mangurupi hami marhiti tito dim parbadia asa mga tusi hami dihatam nalao tangunan nami mauliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martangyak kami. Amen. Damang day ng hata ni debata nasa ortuhita di apala partikeno diene mesen buku 5 Musa bidu 2 plonom mamuka mesa na 10 masok sa tuwa 10 a o mahata ni Tuhan tapi tiuk madibagasan rohat tabi alay ro mahala misir mabaken naso uhum tuhami jala dirupa hami jala diapian ulaw na poram tuhami jadi menganggui mahami tu Jehuba di bata nepunami gabi ditangi Jehuba do suara nami jala marpanata rohana di pardangola hagaluton do hagugutan nauhapan dungi ditugi Jehuba mahami ruar sian Mesir marhite sian tangan nagugo do marhite sian botohon na toltol do marhite sian hasonggotan bolon mardongan akatadda do halongangan jala dibuat kami sahat tuinganano jala di basa-basa tuhami tanoon tano habauran ni susu do situak giloba nuaim pe idama amabuan patumonaan ni perbuin ni tano na dilehemi tuau ali Jehovah ido sahana hurian ni Tuhan nanolonga di bagas sa tuata Yesus Kristus totu tahasugo do jolma songon istilah ni hata namalo na madokon lupa kacang sian kulit na pasti moladong jolma si songoni subuhid do hatta di bagasan turpu jamita na satwita da pala partikeno takas dipakulingi si Musa bangso ni debata ng haluar siyan tano Mesir basa pola dipakulingi si Musa na sida jala dipasa akapo datu na sida nanaing pengoton asa unang songon istila na hamidok kung nagkanihan aso nang lupa kacang siyan kulit na di bagasan hata ni debata nasa tuhita songo dia si Musa pengoton bangso ni debatai asa totong na sida marningot pabahina ni debata pangurupin ni debata nang dipamasa debata tu bagasan ngoludi na sida boy pinasida tolhas sa hatutano kanaan salhu nai dada ala ni gugu dinasida alay tum ala ni gugu jala padunganyo ni dibatah sabi amanginang nanlonga di bagasa tu ata Yesus Kristus buasa pola sa dipay ingot-ingot si Musa bangsoy soal tu pabay na ni dibata takas akapad bisuk pada narubi madokon jala songo natar surat di buku nabadion di buku di opak Musa 20 ayat 5 takas di sini suraton ia bangso ni debata na tuat tutano kanaan dada bena kaluar siantano Mesir alai na tubu di parhorsia holang si Kaleb do si Joshua do nasaha satu tano kana si Musa pe dape aleni ala nong generasi baru do nasida gudang do bangsoy dang makilala manang dang mamereng songo dia akatadabulun akahalongangan na pinatupan ni debata manoguno-guna sida sahat tutano kanaan alay adorang sotolas na sida tutano kanaan dipersiapon
si Musa mana sida, dipengok si Musa mana sida. Songo dia ditutup pabenan ni di bata. Di bagasan turpu jami tau dia honum takas idokot. Alero mahala Misir mabahin naso Tuhan. Jala dirupa hami, jala dia pen ulang laporan Tuhan. Jadi menganggui mahami tu Jehovah. Ketika mereka menderita, maka mereka berseru kepada Tuhan. Nah, wasa bu di hati daku si Musa. Tak kasih bana makilalah. Jadi si Musa nang paingot to. Songo dia pangurupian ni debata na totong satu baga samulu di nasida. Dung di jona sida debata di baga sana kasih tahu ni diurupi debata nasida. Pangurupian ni debata do na bui mabana sida manogyun nasida. Bui nasida sampai satu tano kana dada ala ni gogo di nasida. Alai tung ala ni asi do pabahena ni debata samping. Alini matakas idokon amanginang jadi menganggui mahami tu Jehovah debata de punami gabi di tengi Jehovah do suara nami jalmar panata rohana di pardangolan hagalutun do agugotan na wapami dungi ditugi Jehovah mahami ruar sent mesir debata do manogihon na sida ruar sentano mesir. Nah, amanginang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus ahado naneng dohono ni debata tu hita sen hata ni debata. Hobar to jahan nami bain julma na majugor ni Jehovah iko madapot halwa. Na perjulo sahali marhite-hite jami taon nang dipengot kita. Asa totok kita majugor ni Jehovah. Manang na dibagasan las ni roha pe, manang na dibagasan ima akasi taon. Tetapi orang yang berseru kepada Tuhan akan mendapat kelepasan. Molo tabo terus songo dia pangurupin di bata tu hita. Taju gor di jauh. Unang alanya kahagogota kita manginang. Unang alanya kasih dangolon. Unang alanya kasih taon. Asa taju gor di jauh ba. Alai sonang manang susah pehita. Iko totong do majogor di jauh. Buasa. Songon hataridaan. Hamulatiota dia kapabenan di bata. Na padua hon iko sadar dohita. Dangadong nabuhi tapatupa di bagasan nguluta ang gudak alani pabayanan ni dibata. Nah, amang inang songon bangso ni dibata di pengok donasida alani pabayanan ni dibata do dungi ditugi Jehovah mahami ruar marhiti-hiti sentangan nago. Ini sebuah pengakuan Musa bahwa karena kebaikan Tuhan, pertolongan Tuhan, tangan Tuhan yang bisa memberikan mereka untuk terlepas. Bahasa midok kosongoni. Dada nasona di usaha dasi dan yang keluar. Ditik na marsi tahun bangsoi gudang do nasi dan maninggal tanu besir. Alay lang sanggup. Nang margogo. Alay dung di jud di nasi dan di bata. Ditugu di bata nasi. Nah kita pekosongan itu. Kita harus sadar bahwa kita tidak bisa melakukan apapun tanpa pertolongan Tuhan. Nah, alini amanginang na padua honon yang dipengok tu kita. Asa totok kita mangasahod di bata di bagasan parngonot tasigado pari. Na patoluhon amanginang nanolonga di bagasan tuata Yesus Kristus jela omana na parpudi. Sian hata ni di bataon nang takas di pasatu ita. Jolma na majuguan ni Jehovah jala madapot haluaon diboto marsilelehon hamulatin na tu Jehovah. Manang diboto mamilihon pilih na dubing na tu Jehovah. Nah, soal pilihan. Molo soal pilih di taringot yang manginang. Taringot duau pilih na paling ekstrim di padan na rubi. Ahamay soal pilihan na pinangido ni debata to si Abraham. Asa dipilih si Abraham yan akon na si Isa. Sangat ekstrim. Nung liling di paibay mana. Nung liling di jalo iba na si debata. Ali di pangino debata. Iko piliro na to debata. Na di ulaw si Abraham. Di ulaw ni mana do hubarto hata ni debata. Nang pinangjadi si Isa dipilihon.
alay sa nitakas ma diboto di bata songo di hasetiaw ni si Abraham tu di bata. Nah, alay pilihan na bulon na tahilala di bagasan parangulota ima pilihan na pinatupan ni Jesus Kristus mati ba na di hapinor sila. Nah, nagabis ada suku-suku tu ita ganuk marsada-sada namang deina. Molo dihata ni debata di turpu jamita di doko de pasal puluhan. Nuaing pe ida ma au mabuan patu monaon ni parbuan ni tano na nililong mitu au ali Jehova. Memberikan persembahan yang terbaik. Ahaduna gabi pilihan na duminggat. Dang soal jumlah. Saya ulat na unang tapikira manginang soal jumlah, soal gudang. Dang soal ibarat na gudang na. Gudang jelma madokon molo nunga 10 juta dilihat mah gudang. Molo dihita jelma memang bilangan na soal matematika do. Soal untung do rugi. Alai anggo di Jehova dapi. Alai narumiko di Jehova. Lehoma pilihan muna duminggan tu de bata. Ahaduna bu ima menurutmu pilihan mu tu de bata ima leho. Unang leon siya nakahaurangan. Unang songo ni macaritaw. Adong masahala ama sa de keluarga. Diberi ngamat toma marana ima lubuna. Dumarana lubuna ima 2 ekor manak nalasi marohana. Didok ma tunatnana. Inang marana lubutay 2 anak nani. Lasi matong roha dinatay. Taleong masada tu di bata dinamat to. Oke, dinanat to. Alay sugot nyari lama matto ni matukadang ni lubunay. Dibereng mana lubunay mati sana. Tormarlojo mami mana musenang manopo ima lubunay. Manopo inatana. Ido imana mati inatana. Inang nunga dibuat di batabe ngamati lubutay dibuat di bata bagian. Marlojo may natto mamer lubunay dibereng. Alis kunat to ma. Buasa dohonom mu di bata mabuk na di bana. Natwari dang adong nu beta bae dia do natu di bata dia na bihita. Basa tor 5 dohonom mu na mate di bata. Nah, amang inang nelonga di bagas si Jesus Kristus. Idu pilihan na dumingkat. Daw. Budak kita somoni. Dia naoroa ima dilet tu di bata. Aleta ima mamang inang nang dipahimot di bata tu kita. Julma na majogor ni Jehova iko madapot haluan. Jala-jul man ang madapot haluan siya di bata, diboto mga pilihan na duminggan to di bata. Maka firman ini mengajak kita, berikan persembahan yang terbaik mo kepada Tuhan. Apapun itu. Mulai ko 1 juta doleno mo, basa juta, mulai 2 duminggan. Alay mo 1,000 patao, mulai ino duminggan. Itu berikan kepada Tuhan. Tetapi ingatlah, kita memberikan persembahan kepada Tuhan bukan untuk menyogok Tuhan. Tapi sebagai kesadaran, sebagai ucapan syukur bagaimana tangan Tuhan memberkati kehidupan kita setiap saat. Lewat firman ini kita mau diingatkan, engkau berseru kepada Tuhan, engkau diselamatkan oleh Tuhan. Bukti bahwa engkau diselamatkan oleh Tuhan, maka berikan persembahan atau persembahkan hidupmu untuk kerajaan Allah. So menaidoko di buku Rom 12 ayat sadai tajaha Rom 12 ayat sada di dohatan di bata songonat tuhita ganuk marsada-sada. Nah huapoy mahmu ali akadongan marhiti-hiti asini rohani di bata. Pasal tamu nama dagimu na bahan pilihan nama ngolu na badia na nalamoni di bata imahadulaton nama roha. Hidupmu menjadi persembahan yang terbaik kepada Allah. Maka persembahkan hidupmu kepada Allah. Bagaimana caranya? Lakukan melalui hidupmu, melalui pekerjaanmu. Yaitu pekerjaan-pekerjaan Allah, pekerjaan-pekerjaan damai sejahtera, pekerjaan-pekerjaan kasih yang mengasihi. Amin martanya kita. Mulyati ali Jehova di bata nami. Nunga dipakulingi hohay marhiti-hiti hatam. Asatakas sami totong maju guarmu nabadia. Di bagasan las ni roha manang habuk ni roha. Aporsia do kami nakhodo na totong mangurupi hami di bagasan saluk gulmi ni panulunan. Ajari mahami patu pahon pilihan na duminggan. Pilihan patu manaon
songon hataridaan las ni rohanami naung di pas-pasu ho hami di bagasan ngulu nami singan upar. Mulai hati Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tulung kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan memasuk-masuk kita.